Gusto tibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti utang, rumbeng abayadan, sanket apaglibakan. Tampok ditoy programa tayo. Gusto tibyan! Oh, Junisha, agpili ka luan niya ti kayat mo. Saka ti baboy, ulo, ano pang igado? Ay na, awan pa'y kwartak ita Utang mat, 1 month to pay. Ay, utang? Iso nga galakan, tadagita ka arubam, naghalada. Ay, kasta Di mo kunan at tuyo ti sidaam, idinto takarni ti sidaenda. Ay na, maangot da. Si kanto laman ti pag-iistoryaan dano ko Sige, daytoy man kukod ti alaak. Anya pay, Daytoy pa'y pang-iga do. agpili ka pa Gusto dagito yun. Basta laglagi pam, 1 month to pay. Naglakada ka alakwan manang. No ada agi sursor dito balay, agala kamot adagos. Utang dayta. Nagrigat ti ado ti utang na. Ay na, amin at taga dito lugar tayo, adda utang na. Hanya katadanag mo na yan. Kasano, no umay da kanto singiran. Mabayag pa'y dayta. Ingkakit aglutong. Anya ti ilutok. Agpili ka ditan Jay nalakaalutwon, tamabisina ko. Isumat lagayong awan man to pay tila ko day abakla, tadi nagkulbot mo't day ti karne. Ay, nakabubutang ang mga numatungkol dito pustisaw. Jakto pa'y mangalngal. Ay saus, delikadaw. Apay, si Martin kamot alangan. Ay sus, natukulan to'y pustisaw. Jakin nga to, wano akin baba. Dito aking nga to. Ay na, kasano akon nga'y ama kaisuro no kastaw. Saan samat asimrak ni Ma'am Junisha ita? Ay, nag-text kanya. Agsakit ka no. Agsakit. Kat no nagkita kami laang idikalman. Kalat siguro ang nagsakit Adamot kastakot. Barang sumrak to ayin ton bigat. Bareng tane, pinagawid kon dagiti estudyante na. Ingkalatay patarimaan ije dentista di tapos tiso, manang. Adaya kwartak. Basta surutan gi imbagakan kang aramidang. Ipigkat ko, babaan itiglo? Ijay tengatap no agdeket dang. Ay, naskun nga rin nga inayadak. Basol da jabakla. Nagkulbot gayam jela ko na karnay. Ay! Manang! Naibatak ti pustiso! Ay, unay kamatan. Di mula inan-anadanan. Kita aman, ad-adan anaperde. Nagbalin mo tin alima. Ay, awanan, jakon may pagkat. Anya nga itateramido, manang. Nagrigat matan ti kastol. Nag-text man ni Ma'am Junisha. Kahit sumrak ka naon. Saan pa'y kano? Ay, awan mat nga ron ti substitute teacher. Agkita kami kano ijay sentro inton madamdama. Taapay ka naw. Damagak to no apay. Amangan no adda ka sa pulan na kan ka. Amumat na ije agayim mo. Sa bagay. Amuklatan no anya ti kasapulan na. Mare, Amukon, mare. kasapulak ngamin. Ay, kita akman tilangam. No awan pustiso. Nagdala ka man. Kakaasi ak lang arudin amang kalkalob day ropa. Sapay nag-order ka iti fried chicken. Kasanungay ang alngalin dayta. Iyawid kun ata si daan ni ading ko. Sige irwar mo di bulbuludak ang kwarta. Mangantapay mo't saan kang agapura? Samsambuta nga ro dentista. Agrikapton. Aywan niya. Manot ka sa pulam. Ayan. Kahit nagkita kayo kan ni Ma'am Junisha. Wen. Umutang mo't gayam iti kwarta. Kunakun kahit. Isuasaan ako na maklaat. Nadadaal dya pustiso na. Ha? Ay, nagrigatan day ta napasamak. Ay,
Nakulbet ka nung ngamin jay karne asindada. Nalipatan na siguro, aposteso tingipan na. Siguro bareng bayadan na adagos jay inutang na kanyak akwarta. Mayatan to yung ngipin ko. Kitawag man manang. Oh, mas may mayat da ito yung jay sigod apostiso. Annadamon Wun, anya ngay, nakalutukan. Woy manang, mangantayon. Anya ngay tisidaan. Day jay kukot ti baboy nga inutang mo kan ni bakla. Na, apay ngay aday tamanon. Kat iso lang matan ti addaan na ba ti asidaan. Inanger mo anay ba? Diyak makasiday-siday na. Mabuteng akong amangan no madadaal manen to'y postiso. Sapay nagnina ti pinagpaaramid ko iti daytol. Ay, oray nga min manu nga oras nga ang angram dayta. San lata alumuknang. Saan sama ngamin apod no akar ni ti baboy jay impautang na. Ada ay ti panagkunam. Plastik samot akar na. Ada ayamot kasta. Ay na, ibagakan ka. Mabalindan ti agaramid ita iti plastik amak-makan. Damagam to, inton umay nakasingiran ni bakla. Panagbabayad din aya. Adan samot din makabulan nan manang. Siguro, umay nakanton singiran. Ay, isumot lagayam nga agpatingga di talapayag mo ti isem mo itay. Itay nag-flag racing tayo. Tabaron day tapos pisong. Ay katun amare, jakat ipasikatan. Agam, kasla nakayilyelo mat day ta. Ngam tay sigud apostisom. Yelo aya. Wen nga rod, kasla saan ka naggisigis iti makabulan. Gapo iti kolor ti postisom. Mabainak samot din nga agsao. Manot binayadam iti day tangay. Imbayad ko amin jay inutang ko ken ka 10,000. Anya? Ay, no amukla amapan ka iti dentista. Enrekomendakan iti papapanak a dentista. Ay na, di mo lakit imbagbaga kanya ko. Diyak lang amin nalagip kat. Sayang. No ijay ka anapan, saan ko maakasta kayelo day tapos tisom. Oh, kumusta, Ma'am Junisha? Nay, apay ngay awing-iwing ti sungbat mo. Na. Ita, agtang-tangad ka. Mawata ko. Saan ka makasao? Kunak man, no nagpapustiso kan. Kasano ngay ang makaisuro ni Ma'am Junisha? Kat bungal sapay mat. Ay, adan postiso na. Ipakita ng tubay kanya. Ha? Apay nga rod ngay asan nga agsao. Mabain siguro nga agsaw Ay, yelumot ngamin ti kolor dya impaaramid na apostiso na. Ha? Sapay nagngina. Ay, unay matdaytan. Jack mo, no anyat aramidan nan, ija postiso na. Talaga ka di ayelaw. Wen, kasla mais nga rod ti kinayelo na. Jay yellow corn. Wen, nakarkaro pa'y Itayak pa ya busina, nga mamanti mangilu ka titiri daw ti balayo. Adak di tao jak lamang ngagya businam ta nagpigsa ti music ko. Ilmlemangan yun sama ti utang yo. Ni manang ko Junisha ti singiram, sana siya. Kat ayan nga ni manang mo. Kat napan nang isuro Amo namat ngay tangal daw nga umayak ag singir. Kasano mat abayadan da ka? Kat super duper kulbat mat jay pautang mo kada kami. Anya super duper cool bet asasawa mat. Uray lang naguddo di pustiso ni manang ko. Nalpas yu asinda, ita, kasta ti bagayo. Hay, agbayad kayo kit ding. Yelo ayang agpaiso day ito nipong ko. Manang. Ay, unay ka magting. Makapakigtot ka mag. Anya ter aramidam di tasangwanan ti sarming. Imbaga nga minggay ko teacher ko, ay yelo ka no day ito nipon ko. Yelo? Iso nga rod akit kitaag dito isarmaing.
Di mo kaya tiyelo ang ngipan? Asino kumangay ti mga yat itiyelo ang ngipon? Ibagadan tupay asa anak nga gisgisigais. Kunada mo't, mas healthy ka no tiyelo ang ngipon. No pasukatak day to ngipon ko. Aggastosak manun. Sapay nagdakkel ti binayadam dita. Un nga raw, 10,000. Imay pa yung jag sing-singir. May samo day jay. Umay nasingiran di nagkulbot ala ko na. Isumat ti kunak. Peken samot ababoy di pinartida. Peke, ababoy. Patin samo day to pustiso. Peke. Ay, amin lang ang peke. Ayan na nga ni ma'am. Napanagisuro Saan nga awid? Di na kayo tabayadan ti utang nga? Hoy, nasurok asang ribo jay utang na kanyak akarnit baboy. Karni ti baboy a peke. Anya peke? Hoy, peke nga bagbagam dita. Talaga mo't a peke, jem po utang mo kada kami Idarum kayo iti kastang ibagbagayo. Pirpirjin nyo tinagan ko. Idarum kayo. Tandaanan nyo dayta. I will demand you. Excuse me, Ha? asino ka? Bawal ti bastalatan sumarap dito eskwelahan, may. Kasta ka dise? Angam, dito ikadi nga igisursuro ni Ma'am Junicia. Wen, apay. Umay ko singiran jay utang na karnit baboy. Adda utang nakan ka? Wen, may sa kilo akukod, igado kan pang adobo jay inutang na. Sige. Dito'y kalaang tayo nakayaban. Bawal nga min ti agpastrak iti outsider. Asino day ki abak lang agsingsingir. Amuna kamot ka no, ma'am. At day jayrwar. Day ti apa nagrupropa. Agutang iti kukod kas kadapang iga daw. Katsi ka, ma'am. Diyan mabayinan. At damot kwartak ng igatang ko. Isumat ti kunak. Bayam, agawid tulat ta. Awan utang ko, sir. Saan na kadi papanawin ase? Kahit kulang ba na makasarita ni Ma'am Junicia? Saan nga rod amabalain? Sa may sa, awan mat kan utang nakan ka. Imbaga na dayto ha? Hoy! Di uray pakita ken katilistaan. Ay, sanay. Pumanaw ka kit din, tani. Mangrugin ti klase may. Apay nga kasta dayta at tao. May strapay mit nga rod. Hoy, di na mo ti agbayad iti utang nga. Idarum ko! I will demand her! Apay, asino dyan nagpukpuk ka o Jerwan? Jay bakla nga umay agsingsingir. Utang ka no ni Ma'am Junicia. Adamot utang ni Ma'am Junicia kan kwa na? Isumat ti kunana. Ang mamati ka. Ni Ma'am Junicia at da utang na. Adamot utang na kanyak. Nakabayad sa matan. Ay, di naktupay kasarsarita itan. Labsa-labsan naklaeng. Ay, kasanungay nga ta masingir ko. No kasta. Pudno nga road ang nagrigat asingiran. Nagtiwid nga road. Ay, awan lat sir-sirbina at teacher. Jakla ko man pinautangan. Tagnanayon ang abungal. Ang mumanang no anya timpukpukaw di nagutanga, mabakla. Anya nga I will demand her, kunana. Ay, talaga nga awan amu day di abakla. Rumod day ta demand ngay bagbagana. Agkarasubling o mayag singir. Manang, ti utang, rumbeng abayadan, saan apaglibakan? Ay, nagado ti babayadak. Jakon amu ti unao. Ay, sana nasayaday ta nga imahem, no maamuan dagiti tattao, at di mo amu ti agbayad iti utang mo. Wan nga ron. Malagip ko pa iti imbaga day dinanang kantatang. Respetaram dagiti daduma, tapno respetaran da ka. Tadagiti ammo na ti mang respetar iti pada na a tao. Magunod na matinaan anay a respeto. Wan, sige. Bayadak dagiti utang ko. Pudno day ta akinunam ading ko.
Itam gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Ti utang rumbeng abayadan. Sanket apaglibakan. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itinkay panang tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaa daw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti gurang-gura, tapno agari ti kapya. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Apay, saan matla maimimbagan day ta uyok mo? Ay, at dapat din gurigor ko Anya, kasano ngayon yun intod bigat? Kaya't ko timapahan ng makastuyak mait. Sikati kang runaan nga umatendar, ta pamilyam di agriyon yun. Kat pamilyam meten Ay kamang kang arudan, di pamilyam meten. Nay, magkarong matanday ka uyok mo. Isong aruda si katulangan timapan makiriyon yun. Siyak lang, ay sana mabalain. Makitak tumanan di kalaban ko ijay. Ay, aging gaita. Saan kayo pa'y lang agsarsarita kinisuling? Tabay ko makasaritak da jasoleng. Nabayagin day taririyo Ay, uray pa'y dumanon aging kat panungpalan. Sana ka makikapya iti dayjay at taaw. Syakit din ti umuna ang makitongtong. Pakpakawan! Intan, aldawang. Kasta ti itsura yu amapan makiriyon yun, nanang. Apay aya, anya ti dakas iti lang Insuot yun samot aminin nga alahas yu. Jakit di ipasikatan. Katadang nga alahas ka. Saan met nga rod agol dagita? Golda kiti aritos ka. Sapay nagdadakkel, kun nagsisilang data bracelet kun kwentas yu. Ay intakit din. Mabita laang ijay. Agpakita talaang. Tapno awan ti makunkuna ni tatang mau. Ay nananang, uray la aguni-uni dagita alahas yu amagmag na. Bayam ka di laang. Data kwentas yu. Isunsamo data di ginatang ta iti sagsi 50 iti palengke. 25 ata tinawarak. Api nga insuot yu pay laeng, kat madlaw mat apeke. Ay, saan mo't amadlaw apiki ka? Nalamag natakid day tanay, asidag tanditaryon yun. Ijibag ko ngay. Addabag ko. Inkabil ko dita, jay pagsuputak iti yawit ko. Dito'y bag ko nga inkabil yun, nanang. Ay, saan ka nga reklamo pa ay? Mamantikaan day ito'y lipstick kang gamit ko dito. Anya ngay, nakasaganan jay video kiyan. Tartaray maanan mi pailaeng, mamay. O nagbayagan, makakankanta akon. Nay, di mo matlay batanan day tamay. Jak ngarod kayat ti maunaan, kayat ko syaklaan jagkanta. Nay, agsangputin dagiti daduma kakabagyan. Ay di mo liplipatan awagan naklata iti mami. Dagita dandan ti bebang. Adan di kalaban ko. Apay ngay, tanagdiretsyo matan ni nanang mo dya kusina. Tumulong ka nung agluto. Sa bagay, talaga nalay nga agluto ni nanang mo. Ni nanang mo ngay man. At dya sangwanan ti bidyukyan. Ururayin na matarimaan dya bidyukyan. Agkanta. Isumat ti kunahan na. Sige, tadenggan tayo mga rod ti panagkanta na intod madamdama. Ay na, naragsak da ito a family reunion tayo Ay, wala, tado tayo. Ngam ni tatang,
Saan ang makaumay, tagsaksakit ngamin. Ni dadik mat. Madamada nga gininom. Dagi jay daman oh. Hay, uwan ngagpayso. Ibagam, ta saan daunay ngagbarte. Anya timbagbagaken ka ni Daisy. Nagkinumusta kami laeng mat Impalastog na siguro nga trabaho di ta munisipyo anya. At daya matimbaga na kasta. Ay kat imbagam kumamot nga ijay ka kapitulyo nga trabaho. Ni mami mat. Pinalastugan, di pinalastugan. Nay, mayat sandya bidyukyan, mamay. Ay kat kumansyonak nga ruden di pa umay tumulong agluto na ijay asuleng. Unay kayon ayan nanang. Sao kayo asaong. Agluto kayo kadilat na. Anya nga iti umay naaramidan ditoy, agdunya. Day jay lagpaspasikat ti amuna. Kanog pilpilin samot ti kantaon na. Ay, suleng! Umay ka kat tumulong dito'y nga agluto! Ala ni nanang. Ay na, buyay. Buyay. At dan samot perdi na dito yung mikropono. Anya kumangay ti Perdina. Ay, paguya ka nakmat. Ay, day tabusis mo ti adda Perdina. Ay, jakmat lang makakansyonan. Gano nalaingak mo't hindi ako mansyon. Ipasuplan mo kitin day ta mikropono. Ay kay tulungan ni Auntie Bebang agluto. Nambarak. Ay sa anak ngay may dito, itapno agluto, wano aginaw. Ay bayama day dya abibang, ti maparigat di ta kusina. Tagro-pro pamot amid. Ay, ayan ni dadem. Makininom ka dagiti kakasinsin na. Ay ingka madamagan, nupod nung adasaga na alitson. Diyak mo makita ti bagbagada alitson. Ay, lakay. Lakay. Ano rapidan dito lingaw. Sip-siputak at tumakdar ka dita pag-iinuman nyo. Itay ka pa'y nga ay ayaban, hanggang saan kamot at tumaltalyaw. Ay, apay-aya. Ayan na ngay jay litson, ako nam anak ko kontributan nyo nga kakabsat. Ay, saka mo Ay damagam, iti nakaigam iti pundo. Ang mga mat ni imbulsana, kat awan ti maramanak, kan mayawid ko alitson. Apaw, nagadwa sa gana. Dahil tala, biruham. Litson nga ron ti kayat ko. Itaaklamanon ang makaraman iti litson. Ay, mangyawin akpay iti kudil na. Taisukat ti paborito. Disay, anya ti ar-aribong bungan da iji lamisaan di tarwar. Jay ka idil-deliver da alitsaw nanang. Ay, adalitson, nakita? Nagdakkel alitsaw. Ay, nasaya atay mayak. Makaramanak matlangan idilitson. Ay, nabayag nga inar-arapaap ko day takad. Ingka man kid di mangkid di si tikudil na. Da kayo mo nanang. Madamada pa'y lang aluklukatan. Ay, itak no maramanan ta Jay kudel ti paborito. Ay na, unay matad. Di mo't lamawan at titaw iti aglawlaw ti litson. Isulat sip-siputan ba? Ay, kat nun nakasaganan da ito yung pangisuputak. Ay, ilapag mo man tayo tasupot. Saan tayo pa yan ang nagat? Ay, kunakman no nakaluto dan. Doon kumagamit ka, di mulong kayo di kusina. Di napiit ko ma. Aging gat adda di taday taabebang. Ay, tsak kaya timapan di ta kusina. Sunay kay langit din na yan. Ano pa'y na itaaririyo ko ni Biba? Sangapulon atawag. Ha? May malagipan mo ang natipunti nagririyan niyo. Nagriri kami. Gaputa di na amo nga isubliti binulod na amalokong. Anya?
talaan. Sinuratak pa itinagan ko, hindi nakitak ijay balayda. Ang iniris na dyan nakasurat anagan ko, Ah. sana ibaga ako kuwana. Ha! Agkasem ngay day tango gali day taabibang. Ni, nanang, agsinsinyas dan igerwar. Irwar ka nun dagito'y naluto tamangan tayon. Jay litson ti bantayam day say. Naskan ang makayawi dak. Agpipila dan igerwar. Nagadugayam ti kakabagyam ah. Kaaruban samot dagita na duma. Ino kakabagyam amin nakaruba. Ay na, nagatindog ti pila iti panganan. Ah, May busto lakit din dyan lechon. apay na maibos ka nagdakilan. Ay, masapul nga umunak iti pila. Ay, aguri ka. Sa dinong ti papanap. Ay, kat inak sumingit ijay sangwanan. Ah, Ay, excuse me. Dito yak man sangwanan. Ay say, napanmutan iji sangwanan ni Suling day say. Simingit matan. Ay sos! Ay, sana mabalinday ta. Un-unan nagpaya na nagluto. Ingkay baga ngagpalikawd. Siyak pa'y mati iba unyo nanang. Da kayon ang. Ay, amumata dyan kasarsarita day tabakaw. Ay na, panawin. Tapno agsarita kayo. Ay saan? Nakunakan ka. Nangato ti pride ko di say. Diyak mabalin nga ibabakan ko na. Ay, dandani akon makaala itilit sound. Nakasagana mo tanday iti pangisumputak iti kudil na. Ay na, kasla nagimas dyan lapayag na. Ay, madlaw na nga tano pergisag dyan may sa lapayag na. Na. Apay nga nagpasango mo tan ni Bebang. Na imasidagan a permit ayan tilit sound. Ay, kuna na siguro ajak na siputan. Adamot supot na apadak. Ano nga tati aramidag? Tsaka yung tamakisarita kun kuan Ang naskay. Asit gakman. Tako silapak. Bareng makadlaw. Nagsarangsanga na di kodil tilit sound. Nagnanam ko naman. Nay, apay ngayon masinag kanyak ni Suling. Kusilapan nakmatan. Diyak ikaskasaw. Basta agi suputak iti kodil tilit sana. Ay, Da, ay bibag. Aglablabas ka na. Ado na yun day tanangal nga ka na isupot mo alit sound. di agi supot ka, no kaya mau? Na, pumanaw ka nga rudan Gasak mo tan di agi supot. Papanawan na kindain. Hadyak pa'y napuno na ito'y supot ka. Agpaigid kan. Nita. Nakapatinga ka kiday. Ganda. Na. Di nakiwala na. Ay, inaron kan No saan ka pa'y lang agpaigid. Taagi turon nga agpaisaw. Napitpik sa kakat ngam siya ka. Ay, imbaglakit day tanatanggal ko dyan itsom kat saan anak naga. Siya tinang tengal. Tasika, day talag supot tig igamam. Kat si kangay, natanggal ko kunam. Kat lapayag lang, matday tayo ni gamam. Tagayam, iso, ti supot mao. Ay, unay lakit tinaya. ay agpada kayo anak ka isupot itilit sound. Apay nga gapa kayo. Sana siya ti makiap-apa ni Suling. Na, apay asyak, kat naglawag asika. Anya nga tanwa ginalamano kayo adwa tapno malpasan day ta ririyaw. Total may salamat amal lo kong tipuon ken gapot ti panagririyaw. Papabasulan na kay nalang di malukong na. Ay, pinakawan kay kadain. Tani reunion tayaw. Tapno malpasan day ta. Ay, Suling. Ay, di nakman kalbi-kalbitan. Na. Tadyak kayat di makikapiha. Ay, saan ka makikapya ka ni Bibang? Ipatip tayo supot mo alit sound. Day, apay ngay, aramidag alitson paksiw day toy. Ha?
Alangan mo't asyak ti makikapya. Ay, alan asuling, tapno malpasain. Ay. Ha! Sige man langan. Bibang, agin na lamanutan talipatan tantigura ta, iti tunggal may sa. Ay kat... Wanan Oo, kita niyo. Uray dagiti kakapagyan, kaya papalakpak da. Maragsakan da, tanagsarita kayon. Imbris ka no, Suleng. Impress pay. Sige Mayat akitain. Tay kuna dangarudan. Kakabagyan na nalaing agumura ken umapa. Saan ang mapagwadan da kita? Doon na dagiti kakasta. Ay, ipakitam asabali kakadakwada. Tapno resbitaran ken pagrauman da ka. Sana ya? Na ito titandaanan nyo. Lipatan ti kurang-kura. Tapno agari ti kapya. Ay, na yun abanog ko anak kiryon yawn. Disay, ay anda nga initatang mo. Ni, awan mo't dito'y pagididaan na nanang. Napananan nga'y kagsaksakay. Nanang, agab-gab yun mo't ijirwar. Nay, apay nga'y. Nalipatan ng samot nga agsakit. Ay, inakman ayaban. Ay, lakay. Anya ti raramida, Nalawan da ito'y nagabyon ko apag mula kiti natag. Kumusta ti riyon yaon? Saan ka nga agsakit? Sa anak metket nga agsakit. Kung kunaklaing dayjay, tapno si kati makiriyon yaon. Ket agkapya kayon kinisuleng. Anya, kaya't mo asawa nagdrama ka lang. Nagbayag nga minin dayjay aririyaw. Kababayin pa'y kitdain. Kahit nagsarita kayaon. Wala. Nasayat matnukas tabakait. Ayan nga rutin nyawid mo. Ay, aday jay Umay kanta, umay muramanan. O di adamot lang serbiti riyon yun. Nagkapya kayon kinisuleng. Dri naman, naggayam. Kasta latibya ka bakit? Kat sapay ko ma. Tawanan ti makaapa makabagyan tayo. Nanarigat yada kaapa na. Nang una no kabagyan. Titan gagayan, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti gurang-gura, tapno agari ti kapya. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sabay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibyan! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritahan, anaadaw iti pagsasao, ako nana! Saan mo nga uyawen, dagiti karubam, tapno saan da ka aguraen, ken adaywan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Nakitam di limabas. Ni Gemma? Ay no di lamabay nga agsando. Nakangis-ngisit di kilikilina. Kinamanaw pa'y tibukot na. Ay na, ano siya at mabainak. Nadlaw mo magayam. Kunak ano siya lang tinakadlaw. Apay kumadyak madlaw, ket nagtarnaw pa'y lang ti pa nagkita. Binilang mo, numano alayer jabilbil na. Upat sa nagdadakila bilbil, kasla salbabida. Ay, apay nga takas dyan ti pamagiday dyan ajem. Awan pa'y mat kashay-shit ti pamagina. Limok magngamin, ang ngimisit ti tenged na.
San samit nga agis iso no agdigos. Siguro, Ag-donate ka man kit di iti is-iso na. Ay, di pa ilamapan agala iti karayan iti bato apagis iso na. Nagado ijay. Wan nga ron, Pilyan na di kakirsangan abato. Tapno maikat di kab iti tenged na. Correct! Sika talaga, Rose. Nakauy-uyaw ka. Siyak lang, aya. Agpadpada talaang anauyaw. Nana Pasita, umay kuman buludan di palayo. Nay, apay, anya ti palaem, Gemma. Jayman kanal iji sango ti balay min, ana. Tani, nabarado matan, aglayos tumanen inton pa nagtutudo. Kat, nilakay mo ngay amang pala. Kaasimot ano isopay lang ti urayak amang pala, nana. Nabambanugan ang naggapo iji bangkag. Ay, imbagan ka, taam mo matulungan nila kay Mau. Saan akas ka dagiti daddo maamises diti lugar tayo nagsasadot da. Ay, day tala makikakaaruba ti amuda nga aramidan. Day tala makichischismes. Nalabsak nga rudda Rose kandani ka dita waiting shed. Kasta unay ti panangkita da kanyak. Nasiputak ka nagkatawa da. Siyak manen ati kinatkatawaan da. Ay, kasta dagita at tao. Awan maaramid da anasaya at itibiyag da. Nakauy-uyaw da di aros. Kano di nantupay mawalisan di arubayan da. Anapumpon no itinatintin nagabulbulong. Wen nga rod na. Ay, awan serbi ti Ros anagan na. Sukatan tayon sa tinagan na, nana. Sukatan tayo iti siit. Siit ti Rose. Un, siit. Mas bagay na dahi anagan. Ay, bakit? Agluto ka matgaya, man. Wen lakay, amok amabisin kan. Madamdama laang mangantayon. Ay na, arakupan ka man, kindi. Ayun gayam, nakitak jay kanal. Si kakaditi ng pala. Ay nalakay dinakman ara-arakupan akasta. Tadyak pa'y nagdigos. Agat lingutak. Pinaglingat nak dayta akanal. Kunak no siyak tuntimang pala. Hanggang si kamot tinang trabaho. Apay pala nga iuray ko kankangay kat nagadutar aramidam. Ay na, nagswerte aklakit din ayakan kaamisis ko. Alaing kakidag bugon tagsukat kanton. Tani nakapitpitak ka. Kan ayabam tumatan dagiti ubing tamang rabi ita yun. Anyamat tanda ito'y balay tayo. Nakawarwara. Tsak pa'y maperukan no yan ti charger ti cellphone ko. Sika ano nang ikabkabilam? Imparabaw ko lang mat dito'y lamisaan. Itawanan. At dalaang mat dita dayjay. Apay kami na nakawarwara na ito'y balay. Aglalawak ti bado, kas kada kaldero dito'y salas. Anya yati aramida miti agmalam. Apay pa lang adamagam. Nagadungarot aramidak. Mapankan sa langmat makichistismis di takaroba. Anya ko mati maganap mo iti day tangar aramidam. Ay, saan nakapakibyangan no anya ti kayat kong aramidan. Kag, nalabam ka din ti uniform ko. Ay, wen anya. Ay, nalipatak matan. Anya kay nga ti pag-uniform ko inton bigat. Amo matamawala saan kami nga uniform ma security guard. Sige, tayo naklabaanan. Ay awanan, rabihin. Saan na mamagaan? Di man tupay nga min amo dagiti responsibilidad mo kas ina ti pagtaengan. Nay, sa dino ti papanam, Gemma? Nakaigam ka matiti pala. Inakman isubli day ti binulod ko apala kin ni Nana Pasita. Ay, isumot lagayam nagdadakkel dagiti takyag mo. Tatrab-trabahom, uray trabaho dagiti lalaki. Nagdadakkel daya. Kasla takyag ni Dani ka. Urayan Apay, di mo madmadlaw, di mo makita ni Dani ka, nagdadakkel dagiti takyag na. Ay, no kas jay nga agbestida,
Ay na, nakadkadlaw. Talaga nagdadakkel, ha? Saan na abagay, tagbalin abakla? Na, Ha? uy, awam, kat gayam mo. Gayam ko ayamot dahil siya anak ang ngisit abakla. Ay, nagpuskol ti bibig na. Saan na abagay no kas dyan ag lipstick? Ay, si kakit dimot. Di ka la sumardeng nga agoy uyaw. Uray gayam mo. Uyaw magayam. Mala, tayo pa isubli da ito'y palakin ni Nana Pasita. Nana, umay kuman isubli da ito'y binulod ko. Ay, nalpas mo, di pinalam. Wala nana, inlupas ko adagos. Tamok akasapulan nyo mat da ito'y palayo. Ay, katuladan ka mo ta. Inak mo't pala, hindi kanal may. Tanay, aglayos, no kastoy nga agtutudaw. Narigat ti malayos ti balay na, nana. Ay, wala nga road. Sapay, matutudon at talaga. Ay, wan nga rod, nana. Sige, agawid ang nga rodan. O, sige. Oh, kita ang manlakay. Uray nagpigsa ti tudong. Saanin nga aglayos dito'y balay. Tanawaya nga agayos ti danom dita kanal. Imbag lakit din. Tanapanunot mo pinaladay ta kanal. Siya mo lang aming kat ti marigatan no aglayos. Nagrigat nagkaras iti danom dito unag ti balay. Kumusta mo't nga tandag iti karo ba tayo alalayusan ti pagbalayda? Adon tumanen ti mangi post iti Facebook. Analayos ti babalayda. Ay, sos, nalayos tayon, bakit? Ay, Simbragan ti danong dito'y salas. ay, kasano da ito yun nga eh. Ay, nagbitmutan ang umato, tinanaw mo. Parado kayam dita kanal. Ay, sigamot gamin. Di mo man lamatarimaan, mang. Anya, abumat nga da trabaho, bakit? Pasaray rabi ang agawawit. Diyak masamon Ay, lakay. Mga lakay ti pagkaras. Ay, sus. Ay, sumrakan ti danom iti silenta. Ay, sos, mabasan na kiti gamit tayo dito yun. Ay, partakam nga minatag gulay. Ay, napambanugak nga rod, may. Tunay ka magtayin. Naglaing ka nga agreklamo. Imbag man, tasan kayo analayos iti rabi Nagmayat to pa'y titurong may. Apay, nalayos kayo mat. Di mo nakita di yung post ko iti Facebook ko, ha? Nagpatingay ti tumang ko tilayos iti balay mi. Ayan, agasang ngay data. Di ko na kumakat ipatarimaan ni Apo Mayor dahil kanal. Ay na, kaano siyak tinangpala iti kanal may. Kurayang pay lang ni Apo Mayor. Sika tinagpala. Kabalam. Katun mat, anya ngay. Ay, imbagtasan na ka nga inuyaw ni Rose. Ay na, inuyaw na ka. Amumutan ti ugali di gayim mo. Ay, inuyaw na kasi ka. Amo ka, kat uray mat sika. Inuyaw na ka mat. Anya? Uray siya? Inuyaw na? Apay, di mo amo dayta. Inuyaw na? Kat gayam na? Jakla kayat ngamin nga agapa kayo. Iso nga agul uli makaklantan. Jak kayat ti agsao, tajak kayat ti gulong. Ay, uyawin naggayam di bilang ko a best friend ko, ha? Ay na, tsaka mo na niya ti unaak dito balay. Saan ka matulungan? Mapana kagtrabahon. Di lang mabalin nga aglangan kaya. No kasto, yakalkalpas ti tudo. Kasapulan da kami di office. Anya ti aramiden nyo? Kunak man no security guard ka laang. Paglinisan da kami ati boss mi. Sigurado nakarugrugit man ti aglawlaw ti opisina mi kapo iti layos. Sino ngayon ti katulungak nga aglinis dito balay? Ay katanusan ma. Into nagawin na kinton malam, kaya't ko analinisin da ito'y balay. Karasam ti danom tanay, mabalinan abulusan iti tilapia ti kaunag na. Imbaglakit din ta pinalak mo't day ta kanal may. Iso saan analayos to'y balay may. Ay nanana, nagado akaro ba't agrekreklamo gapo iti layos. Kano aging gaitangal dawon, adupay lang taglinlinis iti babalayda. May saditan ni Rose. Permi ama stress. Saan mo't amatulungan nila kay na? Ay katayaban na ni Dani kaagayim na.
Ay, wan gayam anya. Isuda magkanasingad nga agayam. Ni Rose, ti masabat ko. Ha, nas ka naliklikak. Diyak kaya't ang masabat na ita babae. Ay, Danica, ha, nasabat ka matlangan. Diyak sumsumbatan. Danica, nangagnak. Di man sabat-sabatan siya babae. Abay nga gungungat ka. Damagang palang. Ay, awan amok abasol ko kan ka. Saan kit din nadakal ti basol mo? Tawi uyawan na gayam. Anya? Kunak ba no best friend ka? Saan ba't gayam? Uray gayam siya. Inuy-uyaw mo. Ay, sana po no dayta. Ulbad! Na. Itudo-tudo pa yan. Ay, si ka anak ka puskol, tibibig na. Kunakon kit! Laming uyawan na. Alay ko, ay, nagpungutan na. Ay, naging pis lang arudan tibok ko. Ay, na. Talaga kalman kait na. Alay ko, nagti ko lang. Sana ka lumaban. Aray ko, aray! Tirupa ko ang kinarupam! Ay, Masinag ka dito, isalbag ka. Di na kiramlaman na. Sana siya tinalaban niyo. Kinalamutan na kaya, ma. Dalugan ka man langin, hindi nakapikpik sa... Ay, suwapay nga tumanog ka. Sana siya tinalaban mo. Ay, sigamat na dinadanog ko. Uy, dito na uyaw aros ni kalaban ko ito ay. Sana si ka. Ay, unay kayo. Sumardan kayo. Tamo saan? Agayabang iti pulis. Manipo ni tangal daw. Kalaban ko tayo taros. Ay, kaasi matay tarupam. Nagado ti karamot na. Ay, sayang na kitinususar ko apang papudaw kan pagpalamuyot ni tirupak. Tapinerde na di aros. Ay, apay aya nagapa kayo. Kat nasingad kayong agayam. Sinidir ko Tainoy uyaw na gayam. Kunak mo't asaan ko akayat nga agapa kayo. Nagapa kamin. Kitong palgak kami nga kalaban. Abay, anya dyan nadamag ko, naglaban kayo kanu ginita ni kabakla. Nagsabat kami iti kalsada. Agpatulong ak kumakankuha ng aglinis dito yung balay. Ang nagungungat matan. At siguro basol mo kan kuha na. Isuan nagungit kan ka. Ay, awan basol ko kankuha na. Hoy, di mo man ilibak. Amamukan. Ay, apay adinak pa dyan. Katsak ti asawam. Daitagat ti magangganap mo iti pan nakikakarubam. Aday tala aguy uyaw ter aramidem. Ay, awan inuy-uyaw ko. Anya itan? Awanan ti kayem mo. Ay, aduda dita. Iso lang, ay ti mabalin agayim ko. Simple lang, met. Ti kayat kong ibagakin ka, bakit? Denggem Saan mo nga uyawan dagiti karubam? Tapno saan da ka akagura kan adaywan? Kasta latibiyag, bakit? Tsakayatan ti makigayam iti daya Rose na napasita. Nadamag ko nga rod ang naglaban kayo gayam di takalsada idi na minsan. Amuyo mo't siguro nga inuy-uyaw na. Kat, kasta amat nga min ti ugali day jay a babae. Si ito pa'y ti awag mi kankwana, sanen a Rose. Ay, mas may bagay day taanagan na. Gaputa arig na ti siit. Siit ti Rosas. Saan mo latan natultuladan ti kasjay nga ugali na? Ay, talaga asaan. Gaputa ado ti manggurgura kan kuana. Gaputa ti kasdi nga ugali na. Ay, siya. Diyak kayat ti maitulat kan kuana. Kayat ko, ado ti gagayam ko. Ay na, asino mo't ngay ngamin ti mayat a makigayam iti nauyaw a tao. Pati gayam na, uyawan na. Agasam di tang ugali na. Ay katsapay kumaat a makaamiris kat agbalbalew. Ay, awan na tamukon nana. Ti siit, agtalinaid a siit. Makatudo kan makasiit. Wen, katsi ka, nasaya at nakaamiris ka. Asaan a nasaya at ti aguyaw. Ngamin, nauyaw ka mat ide akas kankwana. Bakit? Di mo tultuladan ni Rose ang nauyaw. Apay kumaatuladak ngay.
Kat amok matasaan anasaya at ti ugali na, gaputan na uyaw. Kita man, inadaywanan dagiti gagayim na. Kaasim at ano kasta. Saan dagayam kanon nga agpinpinansin kinigdani ka? Sigod anasingad ng agayam. Ita, mortal dan nga agkalaban. Ay, agalwad ka no masabat mo ni Rose. Ay, amang ano uyawon na ka. Idi pa'y lang amok nga inuy-uyaw nak da dya babae. Ang binaybay aklat talakay. O, anya nga ita, nagpatinggan ti kinauyaw na. No nagpatinggang agpaiso ah. Agoy uyaw pa'y lang. Urayan na pa'y lang nga adda mang ipabarangay kuana. Ay so, day takid din may barbarangay gapo iti kinauyaw. Maipabarangay to pa'y dagiti chismusa. Day tantulaki din na uyaw. Ay, kababain unay no kasta ti mapasamak kan kuana. Ay katkas tala ti biyag alakay. No adda inaramid mo akam maling. Agbalat at madlakan ka. Titan gagayam tinagkipusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako na. Saan mo nga uyawan dagiti karubam? Tapno saan da kaguraan, ken adaywan. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatipyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kastalatipyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.